Odokké sé ngoluk Tinsukia district jail dé. Sé atangman jila ka. Supak so ngolu bisna sador é. Édé malik dé. Ngolukké nyanyi gumla lokké ngolukké nandé. Hello Mising réngam appíng kumpasudung siro new vlog solap so appíng kabilang ngokké video sém, first to last to kabilang skip mapé so silo ngo, bojar gate tincha karon pé, nolu tincha karon kabilang odokké, karon dé hoise bojar gínam karon dé hoise silo ngolu ukum sém so karagebo. Kirki okko sém kamara anu pé mola. Okko si ngolukké bai botta bulu kengko kera bula dungab dung. Okko sém kamara ukum sém pila dung ngolukké, émpila ajoko. Kirki ko, oh, kirki, het, sorry, sorry. Porda dekhap gíyé, émpé ingabla dung ukum kídar si. Ngom to dekhai to onda. Si ko kídar si. To video sém appíng skip mapé kabilang, odokké Tinsukia town num dekhai biyé kabilakson, appíng kabilang, odokké ngokké logot nan bí gída, odokké ngok yayo bí gída, odokké ngok nyanyi bí gída. So nolu appíng video sém kabilang. Ké ngoluk Tinsukia district jail dé. Sé atangman jila karagar Tinsukia, district jail. District jail émdak, so ngolu karaso dudo. Ladagai pura. Arang aipé bottadung. Odokké ngolukké goli dé odé. Télé, tolok garak kompé. Ngoluk goli dé. Ngolu gídagbong, odokké sém kabedé pura. Sé ngolukké Tinsukia sokké CRP camp dé. CRP camp, check post. So army ké dula ké, talengal dak kaman. Anyako. Tinsukia town pítubong ngolu. Pak Tinsukia main thana sariali dopé dukku paye. Odopa oinggela odokké ngolu atare, odokké nolu appíng kabilang. Ngoluk Tinsukia town so kabidakson. Sound sajo komti kan. Komti dakum nolu. Appíng méinsula kabilang ngolukké Tinsukia town so. Already ahi palu ami Tinsukia thana sariali. Tinsukia thana sariali dé sé. Appíng kato sé Tinsukia thana sariali. Érésung namtapong, érésung namtapong, érésung dung. Tinsukia thana sariali. Aru ngoluk Tinsukia sokké Vishal market dém dekhai biyé. Kangkan kangkan gíkan gíkan attaram kodak. Nolu sin lékoném Tinsukia town sopé gílang. Si principal office émdak. Odokké sé Vishal market dé botta idak kato. Kabidang kangkané botta idak lékoné appíng attara kabulang sopé. Ngolukké Tinsukia town so kabidang appíng kato. Supak ngolu siding pé gídak side. Odokké ngolu gípítobo supak, bisna sador é. Tinsukia town so gípítobo. Kalulang appíng skip mapé kabilulang video sém. Supak so ngolu bisna sador é. Édé malik dé. Ngolukké nyanyi gumna lokké ngolukké nan bí. Kangké popé odokké nolu sém appíng kabilulang. Odokké bisna sém kangké popé so appíng video sém skip mapé kayar bilulang. Dekhai biyékung. Régel gílendak kubo sé. Nolu ukum topak dekhai biyékung. Kapi kapi nolu rotoson. Kanage poda. Régel gílendak kubo. Kabilang aru reda bostu bani remare ngam mada. Pak bisna sador potak. Kabilang. To guys, appíng kabilang ngolu Tinsukia town so kabilang appíng kaporang né. Lékoném ngolu Tinsukia town so bilang appíng, ngolu kumpasin galang. Lékoném. Tapos supak ngolu nan bulu ingredung. Élé gangkang. Ngolu ekta dukan o rodo siding so. Silo deobar émna bondo émna dung dukan kídar si. Kuma ngolu bhir gípire lama orang pida. Ora kum nolum édíko dekhailan édík sestang kiyé. Odokké nolu appíng video sém skip mapé kate lubilang. So video sém kayara dobilang. Odokké sé ngolukké Tinsukia sokké ATC dé, sé sing okai ko, attar galuk gasoram rodak, so bulu. Kada poda kap bhir dan. Odokké kajo koyo nolum Vishal market dém dekhai ta, Vishal market dé sing, samu attar kodak, odokké sé sing. Kami khana attaram kodak. ATC, Tinsukia ATC, so appíng lékoném gílang régapé. Ngolukké tatok légapé bendi rébito ngo. Ngoluk tatok kila dula bendi ingko tolu dumna rébito. Hello Mising, appíng video sém kabiluné. Ngo ekdom bojar atar rela rela mane video sém tula dung, so nolu appíng video sém kabilang, odokké okokom rotom dekhai biyé nolum. Katíl lubilang video sém kalai pota jok okokom rotom sém ngo. Sé okai, sé ajana bangko, aipé dopoda nolu dokkai dupé. Dokuman kídí lakon dolang, sé pere doying kolo odokké, ngechin doying ko kemre eneka dopodang né, odokké sé kirki porda re. Kirki porda kum rato, sé bulu, odokké mitatel, odokké mírsí, odokké piyaj, odokké alu guti bostang kora yam daga, poisa ajo puram gamna, 25 kg rato. Odokké nolu appíng video sém kabilulang last dopé, odokké kapumul appíng like, comment, share, subscribe panam ajo kusi mitpan sumalang appíng Mising, all Mising takamém kumpa sudung lomdanna 1K pamote. So nolu appíng anyala katíl lumin ngo aru bonai tíl luye aina aina video kapai. Odokké appíng comment do bilang ngoluk Tinsukia town sé kaporan kapamangan odokké lekoném nolu singgilang Vishal Market gilang odokké ATC Market, so bulu gakhan gakhan atarém koda. Tani sé botto botto kadupo stand ki okai mango alak so bomnada. So kome rotoson. Odokké sé ngolu nan bu jar sana dola dung. Doporan. Bojar atar lager dakkubo. Doppo kinbo ha. Ukum so gípí takkubo ajo hondia mangkang, odokké okokom rotomém dekhai biyé, do photo. Aku sém kangku polai. Wow. Pohor madu. Lui ma kirki dokké. Kirki dokké. Odokké si kangku color sém. Si color sém kangku. Kuli gela. Kapodang né, Mising réngama. Appíngé comment do bilang. Color sém kangkano i. Kangkano dak. Bisana sador sé. Ajo hondia mane yuma kabo tu ombila mane color. Hello Mising réngam, odokké kato pura ngoluk Tinsukia district sé kapidan. Tinsukia town nolum bojeko dekhai lamanggom ajok dekhai bito, so kaporan kapamangan comment do bilangkung, odokké karai pura, silo polok lalo takpo porda. Okosen pé kirki sirki lungmada, just porda om regap pota okum sé okosing kamangai da, plaster om sing imada. Odokké somsing sila rale takku. Odokké guys, silo video sém sogom mapoibong. So nolu appíngé ngok channel sundori kaplok kamula appíngé like, comment, subscribe na ajo kusi mitpan sima seko seko new new garong bulu sungok Mising ma channel sém appíngé like, comment bibilang odokké, semu pengok sanga bilum aru ngo new new vlog video bonaiye odokké, Mising love story odokké, cover dance, cover video dance sonam dekhaiye. So video sém appíngé kabilang. Ayala, semu sanga bil bumulu singo, aru bonai di, aru nolu akhirbad ki. So video sém so mo pora bye.